Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacut gurée, lôn keuneuk tanyong masalah nyoe. Yang pertama, masalah istri nusyuz. Na sidroe ureuëng inong memang ka nusyuz. Geutreun dari rumoh, geutinggai lakoe, geumé ngon aneuëk. Sehingga nyoe teujadi geujak bak hakim, geujak fasah lakoe. Oleh hakim geutanyong bak lakoe atau suami, "Apakah saudara bersedia menceraikan istri?" Oleh suami geujaweueb, "Demi anak dan keluarga, saya tidak pernah menceraikan istri." Apakah nyang lôn tanyong nyoe, apakah fasah daripada istri ini terlaksanakan atau terjadi fasah? Nyan bacut tu, saboh tu. Nyan masalah nafakah. Masalah nafakah, seorang ayah tiri, apakah wajib nafakah kepada anak tiri? Nyan, nyang keudua tu. Nyang keulhée, ka jeuet na tu. Terima kasih. Mohon penjelasan. Jadi, yang pertama, sejauh yang lôn teupeue, masalah fasah. Kah? Atra bunoe kan na peugah. Ureuëng inong nyang nusyuz, teumasok nusyuz teubiet rumoh hana idin suami. Kah? Nyan hana wajéb nafakah bak suami. Ha? Hana wajéb suami peuadi bak woe bayeue dan hana seubuet fasah. Ha? Hanjeuet. Sejauh lôn teupeue hanjeuet fasah nyan, hana jatuh tali. Hana cara jak peufasah gob. Ha? Keucuali bak ureuëng peue di nyang meuzihar. Ha? Lé ka lewat peuet buleuen ka. Ka tuwoe, peue meuzihar. Ka, ureuëng nyang meusumpah. Ya? Peugah lom, ka tuwoe lom. Ya? Ha, ila. Ureuëng agam geumeusumpah han geujimak peurumoh geuh seulama 4 buleuen. Ha? Han geujimak. Nyan watée ka trok 4 buleuen, geuhôi lé hakim. Ha? Geuhôi lé hakim, "Droen phon neujimak, phon taleueng. Nyang bék neupeugah lôn biem babah ubée, nyang gantung klon." Han keumah. Habéh jarin. Han cit. Meunyoe lôn jimak, kareuna ka leupah neumeusumpah, neuboh kafarat sumpah. Meunyoe han cit geujimak, geutaleueng lé ha. Tapi meunyoe teuntang jih sang sejauh lôn teupeue hanjeuet. Hana hak hakim nyan, jak tanyong. Ha? Jak tanyong nyan. Hai peue, jak peufasah lé nyan. Beuna jeuet, dasar jih memang nusyuz. Kedua, itu pane na wajéb nafakah keu aneuk tiri. Wajéb keu nafakah keu mak. Keu aneuk tiri hana urusan tanyoe. Cuman, trok bak até, nyoe ka maén, ka lé maén huköm, nyoe ka maén perasaan. Ka tameukawen ngon jih, aneuk mantong ubeue-ubeue. Trok bak até dah neubi nafakah keu jih, phon peugah tulông peugah, tulông peugah rumoh meuseujid dulu. Tulông ureuëng gasien, sayang aneuk yatim. Man ladôm na cit. Na ngon-ngon nyang peue? Diskusi, kan diskusi, teumanyong bak lôn keuneuk meukawen. Na geutanyoe bak sidroe teungku, geutanyoe tameukawen, hai ka lheueh meukawen ka pisah. Keuneuk mita barô laén. Ha? Geunaseuhat lé teungku nyoe. Tameukawen lé geutanyoe bék ngon ureuëng inong, ya ureuëng inong nyan mak gob. Nyan beutôi bak geupeugah nyan. Tameukawen, geutanyoe pih ka lheueh na peurumoh nyang phon, tapi tameukawen keudua bék seumpat ngon mak gob. Sama deungon peue? Bék peurumoh geutanyoe, ha? Mantan ata gob na aneuk. Meunyoe nyan ka syarat, han jana. Ureueng inong kan jeuet cit syarat, kan jeuet cit peugah lé mak. Hanya lôn peugah bak gata, tameukawen ngon ureueng agam nah, keunan ureueng lakèe bèk roh yah gob. Nyan han glah-glah tanya. Meunyoe geutanyoe ka siap keu mak, aneuk-aneuk beusi. Nyan hana bèk. Seucara huköm, sejauh nyang lôn teupeue, hana wajéb lé geutanyoe yah tabi nafakah keu aneuk tiri. Meunyoe berbicara bah moral, ya, nyan laén lom.